Is mag-reset tayo ng bago yung change oil, bago yung transmission oil. Kaya i-reset natin. Yan, 28%. Gawin natin 100. Pindutin mo lang dito. Yan. Yan. 100 na yan. Pag tumunog, tapos yung trip B, pag trip A, 0 natin. Yan. Yan, trip A yan. 0 natin. Yung trip A sa taas yan. Ito lang pindutin guys. So yan. 0 na yan. Yan, trip B. Ito, trip B yan. Yan, trip B. 0 natin. Bago yung transmission oil at saka engine oil. Yan, 0 natin. Yan, 0 na yan. Yan. Tapos yung gulong, ikuha natin. Barmadya natin yung gulong. Na represent yan. Yan yung gulong. Yan. So gamitin natin guys. So tayo mauna sa driver side. Yan guys. Yan guys. Driver side una, tapos dito sa passenger side sa harap. Yan. Kapag hindi tutunog yun guys, sira yung sensor ng gulong. Yan. Okay guys.